Hello, Alma LD Lifestyle YouTube channel. Joto no lamsogo tai hambai yapharo. Actually, ang oko ek dino belek no pailaya nimbagai ang ani bekhani kok share se klaimali ya norok bai. Hingke tamni hinmale ajomsa election declare khaika declare mani ya ulo kabangma thayo no thanglaika kok rok pirna bagai hingke bon bagai no nok ni samung kabangma khlaijak ya hingke election paimani ya ulo bo yak ulo nok ni samung bai pailaya huilaya tamni hinmale ang poito tongo jungjat dopa ni samung tangmani bai baksa nok hook ni responsibility bo chini no chungno maklai thai inke bon bai no bubagra ebakai bubagra jongjak candidate ni joto applying mani yak ulo mane nisinto kai tongmangkha inke asik bijoy misilo thangya krengya phono ungu honai ang khachong khata hingke bonbai no nokni samung pailaya hingke taisa ani chikonsa store bo tongo alma store honai jara ano kesam sini na hingke borok saimano hingke jara katal ani video rok nai tong nai hingke borok saimia ko hingke tomung norok katal video ani video no nugui tong hangge tini norok ani video no subscribe khaidi like tai share khaidi tai tapok di bell button sinna bagai jahate ang je kunu video upload khaike norok ni aro skang sogenya bagai hingke awan bai no ang video rok snama yang tongo blog rok snama yang tongkha norok ni bagai jara ano na sing tong nai rok hingke abono ani wansukma o video bisingtui mix wansukma ta norok bai share khlaina musungo naidi tipra hawo kabama jingjal jeng 2000 nisimi ang to politics haparo 2000 nisimi no yapri chewo an busa chikon ko afro inke afro nisimi se jingjal bai jingjal kabama jingjal chungnugui mankha hingke bonbagi no a jingjal no bahaike hamrinani onek chaitok kha jeng bihik bosai no onek chaitok laikha bosa chikon khibioi tei nok huk ni samung khibioi chini bororok bai bahaike krengei chat dofa ni samung kaham ni bagai samung ni mane kaham samung ni bagai bahaike yak bai yak romlayi jeng samung khlaiman abo naharmung akuthuk naharmung naharei jeng apro ni simino chaitok lai tongjawo hingke naidi ni tiprasarok afrun siminang experience chikonsa experience tai kotor experience bo kabangmano experience khaijak hingke abon boino ang ani je experience ani Facebook page ni bisingtui bo ang jora ang content nama bisingtui ang share khlayu te tamni hinmale ang actually real naharmung kha content creator engna bagaya mane content by baksa kisamisa rang bo earning kha tai ani je moto je thinking o hani bagai o tiprasa ha o tongnai chini tiprasa khapang tiprasa takuk tai bukuk song rok ni bagai ang ani je wansukmung naharmung ani kok share khlaiman bisingtui phono chukthung hnoi ang ani naharmung tongmani ta hingke bonbai na ang social media to ang agin simi hamjago ang belek no hamjago ang 2013-14 ni simi jepru ang saiman mane ang FB khluka hingke no ID profile khluka first hingke aboni yagolong ke page khluka hingke afrun simi no jara ano follow khaine to borok saiman tongo ang belek no active ngko social media wo mamui song tutui ingo tu aprun simin ang saimia je content khlaike rang kisamisa ajiu honai hingke saimia phano ang ani shok ani mane hamjak ma bagai ang video rok snamoi mamui song mani te
recap mani tai pota time pass hingke tamni hinmale jat dofa ni samung tangma bai baksa chini life o mane music tongna nango recap mung tongna nango music ngkha kaisa therapy life of therapy hai mane nono tongthok ru nono mane tam chanai ang sana ringyang tongkha norok bo add khaidi do comment section o suidi amo hai ni kaisa music ngkha kaisa mane belai kono bororok no bwkha hamru tomung no hamya jora nung belai jolima jora kaisa love song eba kaisa hamjak mung ni gan khana ka hangke no busuk se mane hamai thangu logi no tai jara Christian rock hangke to kai to ni recap mung no tamui khana ka hangke no logi no jolima hamu haya diba na hingke norok bo comment ke sadi okay hingke ang belai kono afuru ni simino social media no hamjago hingke aboni bisingo to social media o phaika hangke to kabama no kaham bonuknai te hamya bonuknai kaham comment bonuknai hamya comment bonuknai fiaba social media o jokon phaika hangke no nono potrpot buisa nai na hai phono nung abono ignore khlai nung buskang ma aguknai hingke telik ang amsuk jora sokpaika mutamuti mane choli tong mane tam chanai success ni chikon success ni haparo no yaprisia ka ang bonbageno ang hambai ru meta ta YouTube channel company no ang hambai ru ang chana ringlia tai joto nislai kebang mane kotor hambai ani ano je subscribe khainai ani joto khapang tipra sarok tei joto nai tongnai rok jada phatar hani borok phonota ke joto no hambai bele keno hambai ru ang ani YouTube channel monetizing khata bok bonbagena ang awan beno o video specially o kok chana bageno ang phaika norong ni buskango ke bonbagena ang truk chai toknai mehanot khainai norok ni chajakmani norok ni naithok jakmani video saramna bagai ge je mansak ang try khlainai je mansak ang try khlainai hingke norok ani o video bising tui norok bumtui video nainam sung ang sombo pengke chai toknai snamna bagai hingke ang only norok ni bagai ang video snamnai mamui song mani da na politics ni kok sanam da na jat dofa ni kok phunuk nani da norok hamjak hingke ang abo haike no snamnai video hingke abono ta abono jat dofa ni kok bo sana nango je kuno ani ang je mone khaita ang je wansuk mani ani thinking mane jeng content creator engthung youtuber engthung jeng music bai baksa chini jat dofani kokbo sana nango hingke kahamno tupnani hamyano ignore khainani tamni hinmale social media hingke kisa hamya hingke no 1 second jodi hamya kok khlaiga hingke no eba hamya video snam ka hingke no 1 second bisingo no viral lengnai abo kaham kheno saimandi tei kaham kheno saimano ang bonbagino chaitok di khalok di nini original content original voice original thinking je nung sak phang je nung wansuk mani abo hai video create khaidi kisa lernai but abo belai kheno ketui pholangnai ketui buthaingnai tamnin male nung mehnat khayu tai original nini abo no hingke baksa kai kha barangai mane kisa tam chanai kha barangai borok shortcut samung khaina naita ang tam chanai mane tam chanai body language attitude tei ang tam chasinai ang clear sana ringlia genorok asakeno buji sinai hingke jara kaham kok sanai ni bagai hingke onek mane kaham content ni bagita kaham content ni bagin ko onek lernai tei tomung nung flick flak
hok phunukai omthai phunukai ebakai tam chanai am tuita kok hamya phono nung chakai abo logi no viral ngai kaham kai saimandi hayadi bana no comment khaidi hinke phia ba nung tomung no jat do phani kok mane kaham ni bagai kok saka hinke abo appreciate khanye tonglak hinke abo nung tomung no kaham saka hinke mane jealousy nanguta je kaham chanai rok no hinke jealousy nango kebo viral khlailak abo angke mone khai jealousy ta hinke bonboi no angke chaito ki tongo je kaham khlainyai content ni loge ang joto jagao no nai comment ro joto jagao no support khayo joto jagao no nai thok jagai ang sudu support ya ang nai thok jagai comment khayo joto jagao no jahate give up tang thung je content khainye rok ni bagai nge abon bai no bwkha ta thuidi mehnat khaidi tuluk salsa no joto no success ngai tamkhe nung tini khaiga khana khaya te nainai kri hinai bwkha baikhe bwkha thike nung mane success sangya nge khalok na nangnai je mansak nung abo try ma khainai hinke bonbagi no jara ano saimanai hinke to ang to je mansak wansugui ba biwi no kuthuk na harmung bisingtui no ang YouTube video senamo te Facebook bo ang video senamo je mansak hinke video log nai se norok bahai nangja kha ani o kok no te ani khuk tui tam khana nam sung norok ano sabo sini comment khaidi sabo sinia abo bo comment khaidi te bumtui video senam kai norok nai thokjak no ano comment khaidi okay hinke joto subscriber no ang belai no hambai yapharo te norok na hai saphinai ani YouTube tabuk no first step monetizing kha hinke norok no belai no hambai yapharo hinke belai no ang mane tong thok suka ang belai no hambai yapharo hinke ang try khlanyai je mansak ani life style norok bai share khanyai ang jedige thangobo ang video snamna chaitoknai tei nogo tongkhai video snamna chaitoknai only norok ni bagai hinke tinin chimi ang try khlanyai salbrum no video dana bagai hinke norok bahai nangja kha ani okokno comment khanya ta pokdi hinke tomung norok chaja khangke like comment and share khlaidi tei subscribe khanya ta pokdi ketal je jara ano tini nai tongnai ro tei bell button sinna bota pokdi jahate ang video rakhe norok ni aro sekang sogenya bagai ke tomun norok chaja yang ke bo dislike bo khai mano okay kok roi hinke ang jahate norok ni reaction chaimana bagai hinke joto no hambai nai tongma bagai joto no thank you norok subscribe ma bagai no norok ni kabangma views phaima bagai tini ani YouTube monetizing ka joto no hambai thank you for watching.